जान भी देंगे amtwi gan rwchabwi. Kuno din Delhi sorkar chwngno phai Greater Tipraland rwphai. Ha? Khorang kaham rok rwchap khe khorang khwna tongo. Abo to Lata Mangeshkar se rwchabo age, दिल दिया है जान भी देंगे। Tabuk je दिल दिया है जान भी देंगे rwchapnai rok, abono khwnai norokno sadi hai se, khwnatok khwnatok khe. Ha? Nwng bo boton ni bagwi, हम वतन के लिए, boton tamo, boton wngkha ha. Nwng bo ha ni bagwi jan rwnai, je ha o tini Manik Saha mukhyamantri wngo, je ha o Manik Sarkar mukhyamantri chai thango, je ha o Biplab Deb mukhyamantri wnglango, a ha ni bagwi se, o boton ni bagwi se borok jan rwnai hai se. Chwng Tipra Mothani warriors rok, a botonono chwng jan rwnai, je botono chini Tiprasa mukhyamantri wngmannai, wngya khe chwng jan rwglak hai se. Chini choba, chini hao, chini sason khlainani bagwi chwng tini chaitogwi tonglai. Chwng ekta survey khlai. Gobindo ano nainai tong. Kok, asol kok bwswlwino sajaknani muchungjago. Chwng Tripura rajyo survey khlai rwkha. 60 ta Bidhan Sabha kendro o 1000, 1000 khe 60,000 borokno নিরপেক্ষ একটা সংস্থা bai, আমি ক্যামেরার সামনে দাঁড়িয়ে বলছি, আপনারাও করাবেন, বিজেপি পার্টি আপনারাও করাবেন সার্ভে, আমরা সার্ভে করিয়েছি। 60,000 borokno chwng somikha khe Amarpur যে বিধানসভা কেন্দ্রে দাঁড়িয়ে আমি বক্তৃতা করছি, বীরগঞ্জ কনস্টিটিউয়েন্সি ও 1000 লোকের সমীক্ষা আমরা করেছি। সমীক্ষায় বলা হলো 67% মানুষ বীরগঞ্জ বিধানসভা কেন্দ্র তিপ্রা মথানো ভোট rwnai hai se. তার মানে Tipra Motha Birganj কেন্দ্র chwng jitinai. Bini bagwi chwng jara Tipra Motha warriors rok, tini Muslim minority, borok bo chwng hai satok pitok khlaijak. Manipuri, borok bo satok pitok khlaijak. Hindustani ebong Tiprasa. Mo je charta dophani somikoron, mo somikoronno jordar ma khainai. এবং আমি জানি অমরপুর শহরের মাঝখানে অনেক যারা তৃণমূল khainai, BJP khainai, borok bwkha kapjak je আমরা পাল্টাবো এবার, o BJP sorkarno chwng narwkliya. Tahole chinta khaidi, Muslim, Tipra, Mugli, Hindustani এবং বিক্ষুব্ধ বিজেপি jodi chwngno vote rwkhai, Birganj বিধানসভা কেন্দ্র o, আগামী বিধানসভা কেন্দ্র o, বিধানসভা নির্বাচন o Tipra Motha অবশ্যই জয়লাভ khlainai oro. Teibo tongkhu, teibo tongkhu Gobindo, nwng tei ya baba khoroknai. Somikha o 60 ta বিধানসভা কেন্দ্র o jodi Tipra Motha ekok lorai khlaikha de hwnkhe 35 ta seat twi eka সংখ্যাগরিষ্ঠতা লাভ khlainai, mobo somikha o tongwi phaikha. Tabuk ang norokno sana muchungo. Somikha sao Birganjo bo chwng vote jitinai. Somikha sao ekok bhabe Tipra Motha 35 ta seat dokhol khai eka sorkar gothon khainai. Tabuk le norok nogo tangwi aswk tongkhu bai. Don't sit at home. Nongkhor di. Agami 2.5 mas chini porishrom. Tabuk bo chini anache kanache BJP khai makraio police military rohornai a takhuk chwngbo tongkhu. Borokno ma bujoknai. Ata Monindroni Bam Front, orthat charta front, charta dol twi ekta front. Bam Front ekta dol ya, abo ekta morcha ase. CPI, CPM, RSP, Forward Bloc. Khoroktham, khorokbrwi phano Birganj kendro o Bam Front ni borok tongkhu. Tubudi, chini Ata Monindro hai borokno tubudi, bujokdi. Bam Front sorkar khaiwi chwngno yaphang yarwng rawi busugo simi twi lukha Bam Front rok. Yang yarwng se kwrwi kha ba, tini bo thwiyo, khwna bo thwiyo. Ayang saka tige Manik Sarkar phunuk torikha. 37 গুচ্ছ পরিকল্পনা প্রকল্প উপজাতিদের জন্য আমরা রূপায়ণ করব। Tiprasa rok ba tongthok jagwi. Bah, Nripen ni amolo khe 11 guchho Manik Sarkar ni aro khe 37 bochor, hwnkhe ba samung tangwi masa sinai ble, ni tongthokjak kahai se. Naiba 20 bochor Manik Sarkar mukhyamantri chamale 40,000 backlog chakri Tiprasa rokni bisi rwlangliya. Chwng omo bo Tipra Motha chwng kok rwo, chwng jodi sorkar o achuk khe 40,000 backlog Manik Sarkar Biplab Deb song rwlangya tongnai, 1 bochor bisingo Tipra Motha phai chwng 40,000 bekar no chakri rwnai. Bo khe chini protisruti. BJP ni protisruti omo haiya. Borok khe tamo saka miss call ridi. Miss call ri chakri de phaiba. Ha saka miss call rwui kebo chakri ri maya, chwng Tipra rok se buka. Ha? Wansa khai borok thik no miss call rwkha. Jei miss call ring liya borok nukha. Thangnai de Agartala sohor, bai khe sorok swnamkha. Thangnai tini Dharmanagar, tini salai ma phai chini Birolal Noatia bai. Wanjwi barini khakla jotono buikhumu achaijak. Ar Tipra bwlwng khai buikhumu jotono kokok. Tamle karon oro sorok hamliya, lama hamliya, kichu kwrwi kha chini bagwi. Bini bagwi mo jora chini thansa tongnani jora. Chwng kebo Riyang ya. Chwng kebo Jamatia ya, chwng kebo Debbarma ya, chwng Tiprasa mangnai. Tiprasa chini identity mangnai. Chwng juda juda tongwi chwng mungsa khai maya. Wansa jokhon Omorpuro jaga sego, borok saya Riyangder jaga dokhol korechi. Nwng wansa rok swngna bai se, Tiprar jaga dokhol korechi, Tiprader ekhan theke hotao. Nini Teliamura jokhon jaga sekha Koloi Jamatia ni, Koloi Jamatia hinwi borok sekya, Tipra rok jaga se sego. Jodi Riyang ni simin jaga sego hwnkhe Jamatia rok Teliamura basi khamung ble? Ha? Debbarma rok nini sodoro bansi khamung ble? Ke basiya takhuk rok, Riyang ni bo jaga sego, Debbarma ni bo sego, Jamatia Koloi bipini ke bono borok, ke bono rehai diya hai se. Bini bagwi chwng Riyang Riyang tongnai, Debbarma Debbarma tongnai. Chini greater dopha chwng Tipra dopha, chwng Tiprasa, chwng thansa tongwi greater Tipraland ma tubunai. Mo se Tipra Motha ni mango. Bini bagwi chwng sao, chwng Ada Monindra hai borokno tlangnai, kuai rok hai chwng sarinai. Riyang bai Debbarma ma milinai, ma kaijaknai, Debbarma, Jamatia, Jamatia, nini Marak ja tongmani, chini 19 horan bisingo samajik babe chini len den tebo ma bangnai, chini borok bo saya, oro o Devipuro achai chwla a Devipur ni bwrwi bai kaijak bai, ha? O Gobindo Sampara porjonto bwrwi rohori hai sao aswk hachamo bai khe kainai hinwi hai. Are boba jeino de chobwi tonnai, bwsai ba hamjagwi se kaijagwi tlang ble, ha? Tabuk kintu chini Tiprasa rok thangsai phaikha, Mithun Debbarma hai borok bar bar ang ma sao, tini thangwi Mister India rubaro, Mister India o thangwi tiki kha bo hai se. Agami koyek maser moddhe hoito ba World Championship o thangwi bo competition o phainai. Tini wansarok wanajago. Bahai khe mo muya chanai rok, mo chichiri chanai rok. Ha? Tam se abo Gobindo kaisa thokjakmani swngdwi. Gobindo to phung ai khe swngdwi bai mai cha wai. O swngdwi chanai rok. Borok bahai khe mo musuk chwla bwrwi kaham khai prize manwi phai. Chwng wansarok, chwng Punjabi rok phung ai khe se motor dal hulwi mwkhango bethe theke phulwi satungo ha khe bwsai tongwi se chwng oro kuno puroskar maya. O swngdwi chanai rok se tabuk khakla dance ye thak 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 kai borok se da puroskar twi phaio. Omo hai khe no omono thansani phan. Chwng jodi thansa tongkhai chini mo ha chini sason kwmai thangmani chwng Greater Tipraland tubui tei philsa oro chini sason chwng kaim khai mannai. Bini bagwi se chwng thansa ma tongo. Bini jara oro join khaina phainai takhuk rokno angbo lamsogo, chwng jotono lamsogo. Norok phaidi, dophani chobao chwng pal khe jodi samung tanglai mankhai, chini imangni Greater Tipraland abo dakti dakti no mukthang wngnai.